Maweji ni lukatu luvulu bwa BAT, utumini wa kabu mwindi bwa umwi tata bwosi kafu bwala. Ki kaloku buyila. Kishi mutu mbendu mwanindi ha bulabu bwa kulumbulwishi, kadi bwa balumbulwishi bulabu muyiyi. Lelo batu bavulu bibini behi balolondi Yezu. Evangelio yinayi ilolondi mutangili ni kwihwekesha kosi ditaba dia bina Kristu. Mianda iyilondomu mishindu yivulu yehi. Ki butu kadi ki tulonda ka bakobu kaya ibwangata te mu Evangelio wa Lukasi kayambu. Nakufufundila wa bulongo Teofilo, mianda mubadi ihitakana mukachi mwituta. Nalolongonoka bwa umanyika neya malongeshi mawudi muheti ma bini bini. Chisangi chibadi Kezar Augusto, fumu a bini Lomu, ni Helode mukulu uhu bienda mukalenga a bini Yuda, Maweji utumini mwanjelo Gabriel mu Nazalete mu Ngalileya, kwa sangi kaji mukwabu kayi mumanyika balume, jindi Maliya. Kuzakali benda a Maliya, bwalu udi wa Jesu ku mesu kwa Maweji. Uyi kwimita, ulele mwana, umwidika ne Yesu. Bwina bwikala bichi, chishi mumanyika mulume? Ngoyi a Ngoyi ukwitutulukila. Kichiosi mwana mujilanga walela, biyi bamubika ne Yesu mwana a Maweji. Buha mwindiya ibwa buyila. Naku Maliya umbili wayi mu chibuji cha Yudeya kwa mwanabu wa bakaji Elizabeth, yiyi bienda wakadi mwimita difu dia kubununa. Elizabeth! Maliya! Amwini kwetu Maliya. Udi mutaha butoka mu bakaji bosi. Ni difu dibu iditaha butoka. Bwali te ha bayumbu moya. Mutofu udi mundu mwa mima basangali bieni. Anyima amu hahambilili ni utumbishi Mukalenga. Ni muchima amu ubatanu mulowu mu Maweji. Kutangila ku lelu batu bosi babibika ne mwini Jesu. Nunu bata ba ku Nazareta, manyikayi neya mukalenga Kaisa Augusto imuleba neya bata ni bata bakifundishe ku maba bulabu bututula bwa Galileya ni Yudaya. Bosi badi ni chakuyi bwa kifundisha, mutu wosi ahingomu tenkwa babu. Maliya uyili mu Betelehema Yuda ni fumwende Yosefu bwa kifundisha biabu. Kadi kakwakadi benda chabu cha babu mu nzubu a bina lwenda, naku bayili bakalala mu chikumbi cha nyama. Mu madimi ma habwihi, bamulama mikoku bakadi ni bimunu bia babu. Bufuku, katanchi bitu, wakutuma Maweji kakwa, ni lutumbu lwa Mukalenga lwibitulukila. Lelu mu nganda a David, babinulelele tangu chikulu, Kristu Mukalenga. Bamulama mikoku bayi lwangu lwangu bakatala muna kena wakadi muladika mu chisaka. Bakadi bambedi kumwanga musaha mulengela chikulu batu mwana Maweji. Lumingu lumanu kuhita, chisangi cha kuteka bu mwana hashi chikumbena. Bamwidikili dijina ne Yezu. Naku Yosefu ni Maliya bayili nende ku Yerusalema bwa kumuleja kudi Mukalenga. Chini chisangi achi, mutu wakadi oku dindi Simeon, Ngoyi a Maweji umbulwile neyi kwinu ufutenga hawatala mutomu kudi Mukalenga. Kabaka Mukalenga, leka muhikibu hafutalala mu ubalayila. Bwali ni mesu mamu nabatala chikulu mwana oyu wa kwa Maweji. Maweji inubenesha. Bamana kukumbaji mikenji ya Mukalenga, Mali ni Yosefu bahingilo mu chibuji a Ngalileyi, mu nganda a Nazaleta. Yosefu ni Mali bayili ni Yesu ku Yelusalema, uchakadi ni mivu 12, bwa mulo wa Pasaka. Baledi bindi bahingomu, kabayi bamanyiki neyi mushala. Bahingilo mu chikwabu mu Yelusalema bwa kumukama. Difuku disatu bamutanyini mu ntempelo mukachi mwa bayishi. Iyi mwana kayo witu haha nguji bianoko? Iyi wa mu Nazaleta. Tulanga neyi wa kututa. Muleka yo bitu. Bakemene bwa meji mindi. Mwanami, umwitulongo noko bwa binganyi? Biakadi bitutondo bikasakana. Tatebe ni mimi twene tukukama. Bakukakami ni binyi? Kanwimba manyikene ni mianda ya kulongele tata mime? Yesu wahingomu nabu ku Nazaleta. Wakuluhu ni meji mindi mende te mavuloka, ni bukishi bwa Maweji ni bwa batu bwakadi nende. Wakadi muvu wa 15 a buhamba bwa Tiberusu, Ponsi Pilato wakadi kabu katanda mu nganda a Yudeya, ni Helode nabu mu nganda a Ngalileya, Ana ni Kayifa bakadi basambidiji batama mwinu muvu awu. Maweji uhele ja musahu mu chihela wakadi utamba mu nganda a Yudaya, wenda witela batu, wibawakanyi bwa Maweji kuvulamineyi bubihi bwababu. Lekayi kulonga bubi, nutambula batismu, ni Maweji nujijimbajila bubi. Nangu muje bifuni mu mukanda a Maweji kudi muprofeti Yeshayi neyi: Umvwayi jiri jalaluku mu chihela. Longololayi njila Mukalenga. Wakanyayi bibebi biakwiyileyi. Bwikilayi bikolikoli biosi. Miyenga ni mikuni biosi bibiwuhula. Bibebi biasakabu biosi bikakala biseneji ni bilengeji kudi batu bosi batatala bumi bwa Maweji. Nunu lulelu lwa nyoka. Chiukakama neyi tulonga ichinganyi? Tulonga bichi? Itwambili chitutu kulonga. Mutu udi ni bizanga bibidi, akisho biena mukwabu udi kayi nabi. Chikwabu udi ni biakudia, abanyi bienda. Muyishi, tutu balambuishi ba bitadi. Tulonga bietu bichi? Sangishayi tenga chi chikumbana. Kadi tutu ba mashieshi, witwambambili neyi: Kanunyenga falanga ya mutu ku makanda. Kanufundo mbienda mutu bia makosa. Sangelayi tenga bulanga. Itwambila, iwu Masi? Mimi ni nitetele mu mwanzi. Kadi kudi mukwabu udi muhita ku makanda uyi kunyimoka. Chinga nenga nakumbana bwa kusulula mionji ya ku bilatu bindi ibwala. Yi winitetele ni ngoya ngoyi, ni mujili wiyi kabidi kwanunu kunu mu bisosi ni wiyi konga kenyi mu katundu kindi. Ni ngoyi ya ngoyi witulukidili Mukalenga Yesu, nangu mudiakala diku chamu. Ni jiyi dialuku mwiwulu neyi, wudi mwana a Maha Moyi, nadi ni mulowu muvulu bwibu. Yesu wakadi ni mivu 30, hatangileyi mudimu indiyi, wiyi loku ku Yordani. Ngoyi ya ngoyi indiyi wamutuma mu chihela, mumutetelebu kudi chifiti mafuku 40. Kakadi wudi mafuku mosama, ki wumvwili nzala. Ki chifiti kumwambileyi neyi: Nengu udi mwana a Maweja, futulula dibwe edi bidiashi. Ibafunda neyi, mutu kishi ni moyi teng bwa bidiashi kayabi, kadi bwa diyi dia Maweja. Chifiti wunangachili nende mwiwulu mulehi, wamuleji makalenga mosi ma habulaba. Nakuhwa luhembu lwa makalenga mosama, bwalu mimi yiwuhelobu. Ni nibwa kakishi kabidi unadi mukati ko. Umuhambidi nakuhwa hebu bosi. Ibafunda neyi, Maweja iyi wakuhambidila. Kumukadili teng iyi. Chifiti wayi nende chikwabu ku Yerusalema, wamuteka ha kasongolwela ha ntempela a Maweja. Nengu udi mwana a Maweja, iyumba ku mushi. Bwalu ibafunda neyi, Maweja ututumini bawakutumu bindi diyi bwa kukuchunga. Ibafunda chikwabu neyi, biyi bakwambwila ha bikama bwa kulonga ikushili dikasa ku dibwe. Ibafunda neyi, kwini mwa kweleka Mukalenga Maweja ibu. Yesu wuyili ku Nazareta, ngandindi ya kubwana. Itu awu. Mwane. Diakusambilu wuyili mu sinagoga mudiakaleyi wulonga. Bamwambili neyi habali mayi mafundu mu mukanda mu profeti Yeshaya. Ngoyi ya ngoyi a Mukalenga udi nanyi. Imunona bwa kumwamwisa mulengele kudi balamalama. Imutuma bwa kusulula bakadi ku buhika, kubulula meso ma bakadi kabayi batala, kutwala kwishikachila kudi badi kabayi naka, ni kutela muvu wa bukishi bwibwini bwehi butwala kudi Mukalenga. Ulele bilengele. Lelo diyi edi bamana kukumbana munu mu mvumvomo. Diyi dibakumbana. Kajasi teng masi uyu mwa kwiji kumbazi. Tuyu mamanya kibichi. Bini binu kwa kwachisha kasumwako. Munganga ibu kayepa. Nuyambambili chikwabu neyi, longa kibishimu mu nganda nunu, biabwini biulongele ku Kafarnaum. Inga, kavwaya, mutu nengu wakabu mukadi yakutumbili kwaba. Kuma yami Yesu wilejeli neyi yiyi mwini yi Masiya, mutumu bwa kukuloho chisaku chindi. Kadi bini Yuda kabamwitabiloho bende neyi Masiya. Bakamini kumutenekele mu chihongo, kadi yiyi wafwemene mukachi mwa batu. Wakamu kwakuyi. Wayi mwilandile ku Kafarnaum, nganda Ngalileya. Bini Loma bakadi bakwachi chibunji chosi, ni batu bini nganda bakadi batakamini kwiyi kwa Masiya, bwa kwibasululu ku mijingi yakadi yo bibaswika. Tala likali neba. Ni wu muyishi. Yayobu nanyenyi Simona? Cha bini bini. Kisho bendu itushiyenyi. Itwambila, itwambila. Kisho bendu itushiyenyi. Yesu itwambila. Batu babidi bayile dikwabu mu disambila. O mfumu wa bini maweji, mukwabu mufuchisha bitadi. Mfumu wa bini maweji ulombele neyi, amaweji wafwaka bwa chishi bende mubihi. Mwini makosa, enyi ndumba, na mudi batu bakwabu. Amana amana, mufuchisha bitadi wa bwala. Nadi ku chijila mabidi ku lumingu. Natwatwala cha dikumi cha habi ama. Kadi mufuchisha bitadi ujukile wajima mesu bwa kulomba maweji. Witutu mu chadi uleba neyi, maweji, fwa nganyi lusa, nadi mubihi. Ninwambambila, yi mwibidi o hakulekwa kuhala yi udi maweji mwitaba neyi mulengele. Bwalu wosi wibabandishi, biyi bamuhwekesha. Na kwihwekesha, bamubabandishi. Fwenji bwatu bwibukule hakachi a mwanza. Wu ni balunda neba tiyayi makondo bwa kuloba. Amuyishi, tudi bachishi ni kuloba. Katwini chitu bwala. Kadi bumu baleba, yanateyi makondo. Jacques, Jean. Jacques, Jean, fweja yok bwatu, yakayi ni tukwa jok lwanga. Bwala, tudi betu ni mudimu. Bibakumbana. Bibakumbana. Fweji kulehi nanyi Mukalenga. Bwala nadi mubihi. Leka kuchina. Bwalu wikakala muloba batu. Tiyayi mata, yakayi kunadi bwa anyiminu nikali ni moyi. Kamayi maweji achidi yo ka, mubika nayi uchidi habwihi. Udi mufu nayi aleka njila indi. Mulonga bibi aleka milanga indi. Yiyi kudi maweji a lukatu luvulu. Umufwifwila lusa bwa bubihi bwindi mwendelele. Nuhaha tukomu ni mulowu, ni bayayi nene mu nganda a ditalala. Yesu! Yesu! Bukila yo sangi kajami mo, fwanyi luse. Muyishi, fwangu luse. Ukaja kufute ni mivu 12. Fwangu luse, jakulwanga Muyishi. Ba Jarius na ba Kem. A Yesu! Mwani bu ubafu, vutu biji bende Mukalenga. Kuchini bende. Itabi tu, mwani bu humvumvi wa. Le kusoka. Kishi mufende bwale, imlal tul. Mutofu. Bukaka. Mwakisha bidi ashadi. Iho ya inabu. Mutu nengu mukibumanyi kubene. Hamanyine ikuleba naka, Yesu tadili mulambwisha bitadi Matai Levi, mushikata hashi ulambwishi. Londa nyaka. Yesu ubandile ku muyenga bwa kusambila. Walongoka bufuku bumu usambila Maweji. Habitalu ubikeni biyiji, wanonomu 12, wibidiki ne ba wakutuma. Simon ubikene ne Petelo. Ni Andele mwanabu. Jacques. Ni Jean. Philippe. Ni Barthélemy. Ni Matai. Ni Thomas. Jacques mwana Alphée. Ni Simon Zelote ulelebebu. Ni Yudas mwana Jacques biende. Ni Yudas Iskariot wakadi akumuhangila. Mulowu bwinunu balanda, bwalu buhamu bwa maweji bwinunu. Mulowu bwinunu badi ni nzala, bwalu nuyiyi kwikuta. Mulowu bwinunu basosoka baka, nuyiyi kuseka. Mulowu bwa balekobo, batobolelobo, ni baboyobo, ni balongelo bibihi bwa hamutu ha Mwana wa Mutu. Sangalayi ni jangayi ma mulowu. Bwalu bulañu bulengeli bwinu walu mwiwulu. Yiñu mwana, yimwakadi bakaka bakabishi baprofeta. 16, ni 8, ni 10, ni 9, 20. Iyi nadi nayi. Aka, iyi yosi baheni. Maluku nudi nunu baheta bita. Bwali winunu mulowu. Kishi mukatu buheta imutatakana. Maluku nudi baseseka baka. Masoji ni kusoki binu wala. Malu bwinunu hadi batu bale bilengeli bwinunu. Bwalu bakaka balongeli biyabutena ni baprofeta ba makosa. Yani inwambili nunu bayumvu, katayi balwishi binunu. Bilengeli longelayi binuleka. Luhembu bwa binu diawu. Disambilu bwa binu makosa. Biakutute bulukaka sa ditama. Mwakishi kabidi dikwabu atuta. Wakañata nkochibu kumwimini benu mutela. Ni yakisho bosi bakulolomba. Ni bianyeñi muchitsibu, kumulombeshi kabidi bwala. Longelayi bakwenu binudi bakati ne binlongeli bienu. Binuikala bakateña badi binukata, nutatakamini binyi bikwabu? Neña babihi bakata badi bibakata. Añu waloña bilengeli te mwa bakulongeli bieba, utatakamini binyi bikwabu? Babihi baloloña biabu naka. Ubamuteña bichi. Ni ubamulebeshi bichi. Bibatonda. Bwala, katayi balwishi binunu. Ibalongelayi biwaha. Ibahayi biteña kashidi. Bulañu bwinunu bwikakala butama. Ni nwikakala bana ba munena mwiwulu. Bwali mulengeli bwa bakishi kwana ni bakayakana. Mwemwetayi. Naña tatinunu biyenu mwini mimwema. Yezi itukulo. Kulumbulwishi, lwaña bakuleka. Kuzuhu benda, bwa kabakuzuhu bieba. Fwaña lusa, bakufwifwileli bieba. Yezi, ituleji njila. Yakishañanayi bwinunu kuhetu bienu. Bwalu hanuhiminañani binuhihiminohu bienu. Mpofu udi mwakulombola mpofu nende nyi? Bwalu bwa bituhu bayakahona bosi muchindi. Bwa binyi utatala kasosi kakehi mu disu dia mukweba, kadi kuyi utala mutondu mutama udi mu dibu? A Muyishi, itulombole. Tukukakama, Muyishi. Jesu kudi mamu wakadi mukwimiti ni wakadi mukwamushi. Bwali Jesu chidi kudi umvumvu diyi dia maweji ni widiloña. Nakamina manyiku mutu owu. Ulalaña neyi iyi Masiya nyi? Kimfumu wa binu maweji Simoni wabikani Yesu bwa kudia inende. Yesu uyili kwindi washikata nende ku mesa. Batofu, itushila chaba. Nudi bumvu enyi? Indayi. Batofu abu kabinu bumvu wala. Wiyi kuloña binyi? Chini mumanyika. Kulolong bin hina. Ne wakadi muprofeta bin bin, esi wakadi akumanyike mukaji ba mutengo. I mukaji a bilong bibi. Simon, najimanyike mukaji obu. Nakavua ku bwalu obu. Butatala muntu wakadi musombeshi bakwabo babidi makuta. Umu wakadi dibanza dia 500, mukwabo 50. Mukwabo wakadi 50. Nenga umu wa kubabu kakadi mwanzi kufuta. Ku babidi oku wakadi mumukata inganyi? Nalang neye wakadi mwakishi dibanza ditamao. Bwa binyi? Batala mama obu. Hayi kwiyi, kini muyumbu mwanzi ku makasa. Kadi bakuyoweshi makasa ni masoji mindi, ni bakuli ni sikindi. Kwini mubukachila hakuyi munu. Kadi kishi mule kubukachi makasa mama. Kwini mutulwili disabi ha mutu ama. Kadi bakuyitulwili dizaku ku makasa mama. Nino mbambili. Bubi bwindi buvulu ibujimbaji, kihadi eyi ni lukatu luvulu. Ufwafwa bulusu bikie, ulelejanga ni biyenda lukatu lukie. Bubi bubu bajimbana. Ditabu dibu dibakukulo, indi talala. Yesu mwangili musaha mulengela mianda ya maweji. Ba wakutumbindi 12 bakadi bamutwaloka, ni bana bakaji bakadi mufuli mikishi bihi. Maria ulele babu ne Madelena, Jane mukaji a Suza, mune matu mu chihanga cha Herode, ni Suzana. Herode kabu katanda Galilea ha buhamba bwa binu Lomu, umbili Yonu mu puoku, bwalu Yonu mwambili neyi udi mubaka mukaji a mwanena. Kaji kitwakaji hakufika ku Naini, bakaji bayi bakajiku mufu. Wakadi mwana kabu a mukaji a mufu. Hamutajili Yesu, umvwili lusu lwamukwata. Utengele chitalu waleba neyi: Sangi lumbuku. Mufu wabuku tenga hina. Yesu wamuhingishili mamenda. Mwebeji neyi, cha bini bini udi yi mwene wakani cha bwa kwiyi, eni tutakameni mukwabu? Muyishi. A Muyishi. I Yonu Mbatizi ubitutuma. Iwu wakani cha bwa kwiyi, eni tutakameni mukwabu? Kamwambili ayi binu bumvu ni nubatala. Bampofu babatala, balema babenda. Diesi kudi bale kujimba ditabu kunadi. Nakakamna mutala. Bandani ha matangtang. Bamutaleni? Ii, nabatali Yesu. Dikwabu chidi muyila bwa kukuna. Hakadi eyi ukuna, kuna ihonene mu chibeba bidi achidi yosi yafu. Ni tonyi twa mwiwulu tumbu tuyizokona. Chimoto chahona mu sakabu. Imani kubadika, yumini bwala hashi hakadi huma, ni kahakadi muneta. Chimoto chikwabu chahona mu miba. Miba ichijingila bikasi bie, yafubidila. Chimoto ha bulabu bufuka chasokola ikwabu ivulu, 100 ha 100. Muyishi, itwambili bwa binyi ulelebu tusumu kuhalu kwa bata? Nubamani kuheta luhemba lwa kumanyika isokota ya mu buhamu bwa Maweji. Kadi bakwabu ibabambili mu tusumu, bahiahiakana kadi kabini batala. Bakukuna mata kadi kabini bumvu. Kavwayi chilebu kasumu aka. Kuna, i diyi dia Maweji. Kuna ya mu chibeba, i batu bumvumvu. Kadi chilungu chike chifitu iyi kudio bwi bafuledi mundu mwa babu, bwa kabi ditaba, ni bwa kabi bakulo. Kuna ya musaka bilele batu bumvumvu diyi dia Maweji biditaba ni musangala. Kadi kadi dia simiji. Witata bitenga chilungu bitu. Kadi chisanga cha mali ni makenga uleleka biosa. Kuna dihona mu miba i batu bumvumvu diyi edi. Kadi malangalanga ma buheta ni milowu ya nyeta i bibatonda. Mamo ma babu kamina masunza. Kuna ya ha bulabu bwa bufuka, i batu bumvumvu diyi dia Maweji biditaba mundu mwa babu ni bakala nadi mudimu. Munanna na babu soso mamuma. Mutu kini mwa kutemesha lampi bwa kumubwikila, enyi kumusowa mushi mwa bulala. Bwala, bamutete kutenga ha chita, bwa ne batetele mundu mwa nzubu wamu, batale butoka. Bwala kakwishi bwala bwa mundu bwale kumanyika difuku. Chitu chosa chisokota bichisosokolole difuku dia ngoma difuku. Na kavwayi bwala obi bilengela, udi ni bitu bamhehelo ni bikwabu. Kadi udi kayi nabi yawu, bamunyenyenga ni kakehi kini kadi naka bakishi udi nabi. Muyishi, mama evu ni bini kwe na badi hanja, bakam kukutala. Mama mimi ni bini kwe ti bumvumvu diyi dia Maweji, ni bidilonda. Difuku dikwabu Yezu twedele mu bwatu ni biyiji bindi, wibambili neyi, tusabukayi butambu bwaha bwa dijiba. Bachakadi bayi, Yezu umbu walala tengu mu bwatu amu. Muyishi, Muyishi anwayi, Yezu, tufwafu kabaka, yowe, kwezi mukayakana, tukadi hakuyobu, itukulo. Katwini tumani bwala. Ditaba dinu ni die? Basabuka dijiba bayi batala ku nganda Gadara, habwihi ni Galileya. Yes. Mwana Maweja ngoyi. Nadi mukulonga binyi? Nabi sanza. Kunyoko ben. Jishin di budi nganyi? Tudi bavulu. Ya tubi sanza. Kwitimbashi ben muchinda mulaka. Lek tutweli biet. Neng muchisumbu cha bangulupu om. Hey! Yakaye! Imanai! Imanai! Mikishi yahatuku mundu mwa mutu. Yakaye! Yakatwele mu ngulupu. Yalukuhina. Mwini majimbu. Yindaka. Yitushi yitalala. Yindaka. Yalukuhina. Nakulolondo kosolol. Lekany mim na yobnep. Yindi kwinun. Ulebi ni Maweji mukulongel. Yesu ni biyiji bindi bayile hakayabu batala ku Betsayo. Hatadile batu nanga bajukile bibalonda. Kikawulu Petelo wambili Yesu neyi: Muyishi, yibambili bamwangalaka, bahingulwilo mu misoko ni mahata bya habwihi, bwa bakadi ni bakalalu bwali tudi mu chihela. Nun kayen, ibakisha ibyakudi. Tudi teni mikati tanu ni misanyi ibidi. Lutumbu kudi Mukalenga Maweji fuka byosi. Wahatwishi byakudi mu bulaba. Bwalu bukasaka. Batu balelebi neyi nadi nganyi? Bakwa balelebi neyi udi Yone Mubatizi. Bakwa balelebi neyi udi Eliya. Bakwa balalanga neyi udi umwe wa ku bapolofete ba chisanga cha mwiyoka ku batala. Kadi nunu nabu, nulelebi neyi nadi nganyi? Masiya mutumu kudi Maweji. Kanuyibwambili mutu. Mwana mutu ni hakaba bikasakana bamuleka. Biyi bamuzu. Kadi difuku disatu wiyi usanguka. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Inganyi wa kununu ulolondoka? Nakulolonda Mukalenga. Kadi imana, nayi nakalai, kuchibele ni bosi bini chisaka. Mutu wakateka chikamu ku chamu cha mudimu, wahinga watala hanyima, kinu hiana mwiwulu. Bikala mutu kamukwiyi kunadi, ivulamini kayenda. Angata mutondu muchakanana alonda. Bwalu wilamini muchima, wiyi umujimbaji. Ki wamujimbaji bwa bwalu bwa mimi, wiyi umuheta. Bwa muloyi bwe kwikala bilengela ha bulaba, anyima nabujimbana. Mutu wosi wayifu bumfu ni bwa mayima nalele bama, Mwana mutu mfwafyenda bumfu chisangi chiyeyi mu lutumbu lwindiyi, ni mu lutumbu lwa Tata, ni lwa bansantu banjolo. Ni nwambambili. Bakwabu ba kununu kabakufu kabayi banzi kutala buhamba bwa Maweji. Kunyima Yezu wangata Jacques ni Petelo. Wanangata nabu muyenga bwa kusambila. Hakadio basambila, hala Yezu futulukila, ki uhenya, ni bizangi bindi biatoka to. Katanchi aku batala baprofete bakala bisamba nende, bakadi Moyizi ni Eli, bosi ni lutumbu lwa mwiwulu. Naulonga chika Maweji. Uyakafu mu Yerusalema. Moyizi ni Eli ki bayi, Petelo ulebele neyi: Muyishi, ibilengele tushala kunoku. Twibaka bitalangi bisatu. Chumu chibu. Hakadi uleba, divubu diafinduluka dibakuta, biyiji biumvu moyi. Ki diyi diahatuka mu divubu neyi: Wino wi mwana muma, nadi mumunono, mukunayi mata. Muyishi, Muyishi, taloku mwanami na bisanza. Mwambulwishoku, nadi ne ntema wakabu mowu. Na bisanjili biyiji bibu bwa bihata mukishi udiyi nende. Kadi babakakala. Ano ayi, kwina wakulela kuleka. Bichi bwa mianda na ngineyi. Yaka ni mwana. Alindi yi muvuku biena. Bilengele bie. Itulongeshe mwa kusambila, mwakadi Yona mulongeshe biyiji bindi. Sambilai nei: Tata itu tudi mwiwulu, tunemeka dijina dibu. Buhamba bwibu bwiyi. Tulonga ha bulabu mudi mukata nanga mwiwulu. Itwakisi chakudia chituta cha mafuku mosi. Yitubwikidila bubi ye, bwitutu mutu twabwikidila badi ni bwitutu. Kwitufweji benda ku mateyi, kadi witusungila ku bubi ye. Lombai, binuhwa. Kamai, nuheheta. Kokolai, binunzunzulwila. Bwalu mutu wosi ulolomba, bamuhwa. Ukakama, uheheta. Ni wosi ukokokola, bamunzunzulwila. I tata kayi wa kununu udi mwa kwakisha mwanindi nyoka ha muta musanyi? Enyi kamina ha wakama diyi? Binuikala nunu babi, nwakakisha bana binunu bitu bilengele. Hadingo Tata udi mu diwulu mwalekei kutwala Ngoyi ya Ngoyi kudi bamukakama. Ninwambambila, kanuyihangu nei mushi tudiadi binganyi, enyi nei mushi tuvwavwala binganyi. Bwalu muchima mutu imuhitoka kudia. Nyeti ihitoka bizanga. Talai bisambakaji. Kabina bikuna enyi bianuna. Kabina ni chitala ni nkatunda. Ya bidi bwa maweji. Nunu kanwini buse bahitoka tonyenyi. Nganyi mukuyihanguji kwindi udi mwa kwivudijila mafuku? Bikala chikoya chi kanwini numana, bwa binyi nudi ni milangalanga? Talai bilonga ebi, bikukulu bitu. Kabina babumba enyi baluka. Enda nabu Solomo mu lutumbu lwindi losi kakadi bena muvwala nanga chumu cha kubibi. Bikala maweji ya uvwika bisosi bia muhata bidi mushi bibiuma mudila biosheka, wiyi kwinulongela banunu bivulu, batu ba ditaba dikeha. Itutamishili ditaba. Anwakadi ni ditaba bunene bwa lutete lwa mutata, nwakadi kwambila mutondo udi hina nei: Juka, yindi hina, mutondo ukokokela ujuka, uyitenkwa. Bakulendwishangana bia bajoka, mala kudi chilendwisha bakwabo. Ibilengele bwindi mutu owu bamuswikile dibu mushinga ni bakamumba mu mwanza, bwa kalonga walendwisha bavula ba mu chisaka cha maweji. Buhamba bwa maweji budi bu binyi? Budi bu neyi lutete lwa mutata ludi mutu wangata ukuna mu budimi. Lubadikile lwiki mutondo. Tonyi twa mwiwulu twibakumasa ku matapi. Chini mumanyika chikakama ikuleba. Mujaji, ni balambwishi ba bitaji, ni batu babi bosi, ibichi. Badi bakasana kabini bwalu ni nganga, tenga babeli bamwalala. China bikana balebo bune bane mata bwa bihwekesha, kadi babihe. Itwambili chikwa myanda ya Maweji, bamani tenange. Kanuzakali bende, chisaka chikie, bwala tati nuni mutali bilengele bwa bwi nuni buhamba. Hanayi binudi nabi, ni yabanyinayi falanga balamlama. Sokokelayi bitu binuni ku diulu, kudi mwinebi, mulami mulengele. Kwini kwa mwivi kina mwa kwiba bwala, nenga seleji kayina mwa kumeta. Bwala kudi buheta, ikwa kikala muchima inuni. Mukaji, baba kufulusa, juka indaka. Talayi, ubajuka. Esi chishima, hingi chishima. Yanu talayi. Lutumba a Mukalenga. Mivu 14 ya mali wafwaka Muyishi. Kwini mumanyiki ne kudi mafuku 6 ma mudimu enyi. Yakwibukisha mu mafuku mina mama. Kuleka dia Nsabatu bwala. Kulele kuleka. Inganyi udi kayi usulula kamela eyi ngombe yindi dia Sabata, bwa kuya ikidisha mu bisosa? Bikulu ba Abalahama aba, chifiti mwi bakwata ku buhika mivu 14. Balekwi basulula dia Sabata enyi? A Muyishi mulengele, nalonga bichi bwa ketu bumi bwa mwendelele. Bwa binyi baleba ne mulengele? Kakwini mulengele tenga Maweji. Udi mumanyiki mikenji. Kwikala ni bwendenda. Kuzuhu benda muta. Kudinyilanga no mbwalu bwa makosa. Unemeki tata ni mama ibu. Kutanga ku butofu ni kabaka, naditenga nalonda mikeji eyi. Bwalu bumwi hibu kushala bwa kulonga. Yindu hani biosi bibu falanga wakishi balamlama. Ni wiyi kuheta bulanga mwiwulu. Biwamana, wiyi ulonda. Tutesi tudi baseba baheta. Ibikasakana bwa baheta kutwela mu buhamba bwa Maweji. Inga, cha bini bini, ibikasakana bie bwa baheta kutwela mwiwulu. Bikoyela kamela bwa kutweleka mu disa dia kashinga. Ki udi obu mwa kulo hinganyi? Chidi chikasakena bata ichikoyela Maweji. Bwikakala kwe bukalenga bwa Maweji? Bukalenga bwa Maweji kabwa kwibenda bumweka ni meso bwa mutu kulebe ineyi, talayi, udi hina henyi hina. Bwalu buhamba bwa Maweji budi mukachi mwinu nomu. Chisangi chiyi chinwakama kutala diumu dia ku mafuku ma Mwana Mutu, kadi kanwakwidi tala. Ninwamambili neyi dia kwiya kwa Mwana Mutu dikakala nanga mukenyi uhehenyi butambumu bwa diulu, kosi bamutala. Kadi bikama neyi kuhala anji akaba, ni banji bamuleka kudi batu babwini lela. Ibikoyi bwa diulu enyi bulaba kujimba nebi, hamuta kukuhula nenga katuka kieka ku mikenji ya Maweji. Baprofete ni bakalenga bakadi bakama kutala binutalebi, kadi kabakadi bibitala. Kumvu binumvumvwebi, kadi kabakadi bibiumvu. Tulonga bichi. Mu mikenji bafunda neyi, uwi umvumvu bichi? Katu Mukalenga Maweji, ni muchima ibuhu wosi, ni anyima ibuhu wosi, ni makanda ibuhu mosi, ni meji ibuhu mosi, ni ukata mutu neba bu mudi mwikata. Ubabinga, longa nakwikakala ni moyi. Kadi mutu nanyi nganyi? Bamasheshe baha bwala. Kadi ki César nabu. Mutu mukwabu wakadi walua ku Yerusalema uyi ku Yeriko, kusambakena ni bimvi. Bamunyenga bionso, bamututu chihuka. Chilungu chikie, musambidiji wakadi uhita, wamutala, wamuchina, wabemba kwayi. Mwena mudimu wa mu nzubu wa Maweji wiyili biende wamutala, umbwaluka kulwanga-lwanga neyi kabaleba neyi imima. Kadi mutabende wa ku Samaria mulwende biende, hakuhiteyi, umutadila, wamumvwila lusu luvulu lwe bwa mali mindi. Wafwenjoka habwihi nende, wamwitela biti, wamumbohu ni disabi, wamwangata hanyima ha kabala kindi, wayi nende ku bwanga. Wambili mubukangana neyi mubuka. Achilebo, umakishila makutu mabidi neyi, shala nende mubuka. Nima ashala kukie, mulongeli bionso biakameyi, hani yoko, ni inakuhingijilebi. Bwibu, inganyi wa ku batu basatu bakadi bayi kulwenda aba udi mwanabu ni muntu omututu? I wakadi nende bilengela awu. Inga, lwangayi bienu naka. Lekayi batofu biyi kunadi, kanwi balekeshi benda. Buhambu bwa Maweji bwa badi nanga baba. Chabini bini nino mbambili neyi, udi kayi ukaula bukalenga bwa Maweji nanga mwana mutofu owu, kina ni diba kwimutwela moho nenga hake. Wakaula mutofu owu mu dijina dia mimi, i mimi mwini. Tenga hina imukaula kabidi udi mutu mbianyi. Bwalu udi mutofu mukachi mwinu nomu, imukulu. Ka, i binga ibia, kwini kwa budi bichi? I Yesu wa ku Nazareth uhihita. Yesu! Ayeze! Mwana David! Fwila nyoku luse! Kakame nakulongele binganyi? Nakakame ne natala. Nakatalaka. Ditaba dibu dibakukulo. Nabatala. Nabatala chikwabu. Nabatala. Hakadi Yesu wenda uyi mutala ku Yerusalema, batu bavulu biyili basambakena nende. Bakadi bakama kumanyika njila a luhandu, ni kumanyika cha kulonga bwa buhambu bwa Maweji. Cha bini bini mutu oye muprofeta. Mukalenga, Muyishi kulanyi? Mukalenga, itukulo, itukulo. Tutombu kudi Maweji. Mukalenga, itulejikisha. Batu bavulu batangile kumwitaba neyi Mukalenga ni Muyishi. Mu Yeriko, mulambwishi a bitadi mukwabu dindi Zakayi, ukama kutala Yesu. Ubandile kwiwulu kwa mutondo bwa kumutala. Zakayi, yitula kulwanga, bwala ni cha bwa kutwela kwibuhu lelu. Kwa mimi? Kwindi uyaka longa binyi? Zakayi mmanyike Yesu bichi. Kabaka. Yana batwala chaka cha bitu biami biosi kudi bahele. Hanyima, ni nakadi munyengi mu chita, nafufute biosi misangi inayi. Chini tabwala, nalolo tanyi, mulambwisha bitadi, ufuta, ibikasakala. Luhandu batwele lelu mu nzubu omu. Bwalu mutobi endi mwikulu ha Abalahama nadi bwibwa kukama ni kukulu byakadi bijimbana. Kavwayi. Tuyayi kaba ku Yerusalema. Chakadi baprofete bafundu bwa Mwana Mutu chiyakakumbana. Bayakamutwala kudi bini chifita. Bamuseseka, bamuboboyi, bamufifili ni bikololo. Biyini kumuzu. Ha difuku disatu, usasanguka. Yesu tungunukili ni lwendu mutalu ku Yerusalema. Batu bavulu bakadi basangala bwa kwiyi kwindi, bamulebe neyi Mukalenga. Muyishi, yambili biyishi bibu baleki letikana. Nakwamba mbili neyi, ubabikali bihoyi. Edibu nenga mabu masasangala. Lutumbu kudi Mukalenga. Hafwenjeleyi habwihi ni ng'andu wa mutalu, usokeli bikasakala bwindi. Teng hinha. Wakadi yakukamba ditalala. Ki bitu diebi dibamana kuyi. Kaba mafuku biyi balwishi bibu biyi bakusongolwela omu, bakujinga omu teng yibu yoso. Ni biyi bakuyomakanyi yomu yomu. Bakuzuzuhila bana. Kabakukushila ho benda nenga dibu diambi kadi kwabu. Bwalu kwakadi benda mumanyi chisangi chilobu kukutala. Tempela mu Yerusalema ushadili kichika ha mutanzu bwa maweji. Itanu, isambombo, mwanda mutekete, mwanda mukulu, chitema, mwanda mukulu, ni chitema, 20. Ibafuni neya, nzubu wami udi tengu wa kuhambidila. Kadi nubamwala buli kiwa bakavunda vya. Ya wibu muni byamu. Mubwana. Kutobololo kwa bini maweji ni kwa bini mu ng'andu kuvudili. Bwalu batu bakadi benda bamanyiki bike bike ne Yesu Mukalenga. Tulebu neyi, bavule bamwitabu neyi Mukalenga babu. Mukalenga babwi, wa binti dyani bakavunda, tubamani kwibatalo, bibamweka, kunyima bahingulwilo, bibavulamina. Kanwidingomu, Badi ba mukati yabo bavulu mafuku mosi. Batu bamwanana kabidi. Ulele bu neyi Mukalenga. Ni nwambambili. Kukwikali kabidi malukutu mu nganda ami, ibwinu tali temba nona. Icha bini bini. Ichi isangu cha kuyanguji mwini nga lelo. Hakadi Yezu tunwene bakavunda vi, bakuluhu ba masambilu ni ba mabala mesa bakadi ba mukati bakatembende bavulu. Bakadi kabayi ba mukati biabu, bakadi bende bavulu. Esi bike bie. Mu ntempeli Yezu tadili mukaji a bakulu mulamulamu ulambula bijanji bibidi. Indu twali kwabu. Cha bini bini. Mukaji a bakulu oyi mwini hitoka nunu bosi. Bwalu nunu bosi nudi bangata bia hamuta bwa kwibitwala nane mulambu. Kadi yini ni kukabu kosi, ubatwala bia kadi na biosi bwa kudi. Itwambila, i makanda kayi ma ulolonga nama? I nganyi udi mukuhema? Nakwalala bulili konko. Jau wakadi witela batu ni makanda ma maweji enyi ma batu? Twalabula neyi. Ne twalebu ne bwa maweji, ulelebu ne inabu. Nwakadi akwitabija. Kadi nenga twalebu neyi bwa batu, bosi abi twasasa mabu. Ibamanyika neyi Jau wakadi muprofete. Wakwe, katwini bamanyike. Nakuchini nwambili muyitabile ni mwene makanda ama. Chisanka handu kwakadi mutu wakadi ukunu vinyu. Yi wamushili binu mudimu. Ni umbu wayi ku lwendu lwe lwe. Hakumbeni chisanka cha kuhanu kunu, utumini mwini mudimu indi neyi bamutumini indi ya kukunu ya nunu. Kadi binu mudimu bamukushidili bamuhingijo mbiali biumu. Wahinga watu mukwabu. Ufiki bituhu bienda, bamuluyi bia kwita, bamutuka, ni bamuhingijo mbiali biumu. Wahinga watu mwini mudimu mwisata. Kadi bamuhunda ni kumuhunda ni bamwihata. Mwini vinyu wiyihanguji neyi nalonga bichi? Ibilengele neyi natuma mwana mukata. Nalanga bamunenemeka. Kadi hatadila mwana wiyi, bafwika keyi mu miti ya babu neyi: Iyi uwi bihiahiana. Tumuzuhayi bwa vinyu ashali wituta. Itwambila chikwabo Mukalenga. Umba nyunguluku nende ku butenga. Bamuzuhu. Ibinganyi bialongele mwini vinyu binu mudimu ba mu budima aba? Esi wiyiyo kwibakabishi biabu, uteko kibakwabu mu budima amu. Musaho ulelebe neyi: Diubu dilekelebu bwa kwibaka nadi bidimbashi, lelo idi dia kutanga nadi mu dikoko. Wakatongekele hadini dibwe dia, utatayika bonkoshi. Ni dibwe di dihonene mutu, dimuvivingutulu. Muyishi, ulelebu ni usasambidishi biwaha. Kuimanyiki neyi bawisasami nabo ibanganyi. Ulelebu musaha maweji cha bini bini. Itwambila, tudi mwa kulambula bietu chitadi kudi Mukalenga Kezari echi bwala? Wamanyiki kabanga kateyi. Natalo chijanji chumu. Hali mifundu ebi ibianganyi? Inabu yakisha Cesar bitu idi bu bia Cesar, ni maweji bidi bu bindi. Yala bulaya. Kabaka difuku dia Pasaka difwenjoko, chakadi mulo wa mikata kayayi. Yezu tumini Simon Petelo ni Jean bwa kuwakanyebu chakudi cha Pasaka. Nakadi muheli michima hashi te ne nadi nenu Pasaka owu kuhalu kwa chimwanji kukapa. Ninwambambili, katwakumuya beni chikwabu to ni hakakumbana epi mu buhamba bwa Maweji. Lutumbu kudi Maweji tuta, i udi kumutu kwa byosa. Yangatayi ni yabanyanganayi. Ninwambambili chakuni kabidi nenu vinyo ya mitondo to ni hakiyi buhamba bwa Maweji. Ninwambambili chakuni kabidi vinyo ya mitondo to ni hakiyi buhamba bwa Maweji. Lutumbu kudi Maweji tuta, i udi kumutu kwa byosa. Wahatwishi byakudi muhata. Eyi nyeti yami idi twala bwa bwalu bwinunu. Longayi noku bwa kulangilo. Bine bikuhyana kuhya kwa kumashi mami mamwanga bwinunu. Kadi kavwayi ninwambili, uya kahangila udi nanyi kumeso. Chabina, Mwana mutu yayi bu mudi Maweji mwitaba, kadi malimi kakala kudi mutu wakamuhangila. Chini tabwala. Dijina dindi yinganyi? Udi mukulu mukachi mwinunu ikale bu mutofu. Ni ulolomba ikale bu utwatwala. Bwalu udi mukulu, i mutu udi kumesenya, i utwatwala. Esi i mutu udi kumesa? Mimi nadi mukachi mwinunu bu mwini mudimu. Nudi bakaba nanyi mu mali ma mimi. Bwa bwalu abu ninihyanyika buhamba. Bu mudi Tata muhyanyike bo, nuyakana ni kudi nanyi kumesa mu buhamba bwami. Ninushikata mu nkwasi ya buhamba bwa kulama bisu byose bya Izalele. Kakwiso bendo akukuhangila. Simon, Simon, kavu. Chifiti yawu kamba kwinweleka nunu bose. Bwa kufulu bibi ni bilengele nanga mulongo chidima usongolo kunu ni bisoso. Kadi nabakulombele bwa ne ditaba dibu kadike. Nakibi wahingililom ukashishi ditaba dya binu kwenu. Muyishi, nadi habwihi bwa kuineba nengu popo. Nengu bwa lufu nadi. Yana kwambile neyi, tala kachakutenda kuyi mulandulu bikuku bisatu neyi kwini mumanyika. Hanakadi mwini tumu kanu idikuta, nengu chimpotoyi, nwakadi bakabinyi? Bwala, nengu chumu. Kadi kaba nenu udi nabi, bikami ni byangatayi. Udi kayi ni mwela nkanza hana chiko chindi bwa mulanda. Ninwambambili, bafundili bwa mimi neyi, ibamubadili ku bunyi bwa bamuzuhangana. Ni byosi bidi bitala, biyitenga bikumbana. Muyishi, tala nadi nayi ibidi. Bibakumbana. Ni chidi cha bakulu chilongokele bwa kulanga kutala mwa kuzuha Yezu. Ki chisangi chakadi chifiti mutwele mundu mwa Yudasi botebu ne Iskariota, umu wa ku biyishi 12. Uyili wakibatana bwa balongi chifufu. Yezu walukili ku Yelushalema, wayi mutala ku muyenga Olebe wa kusambila. Lombayi, bwa kanulonga nwahona. Yudasi Iskarioti wahangili Yezu bwa bijanji 30. Yezu wakadi mumanyiki chisanga cha lufu lwindi, cha mulambu windi bwa bubihi bwa bata, ni wakadi ten ulomba. Tata, biwikali mukata, fudila nyoka malama. Kadi lukatu lwibu lulongeka kuleka lwama. Wakutuma maweji umbu wikumukashishi mu maboko. Ni disulwili dindi diandamukili nanga mamata ma mashi hashi. Bwa bini nudi balala? Bukayi. Lombayi bwa kanulonga nwahona mu tubanga tuteyi. Yudas. Mukumutumishika imu wahangile Mwana wa Mutu? Muyishi, tudi ni miele ya nganga. Tumukwatayi. Bibakumbana. Esi chishima. Nudi biyi ni miele ya nganzi ni tubobo, nane nadi biayi mwivi. Nakadi nenu mafuku mululu mu ntempelo, kadi kanuyi mwa kukwata. Kadi chisanga echi chinunu, ni cha makanda ma chifita. Mukwatayi. Mulamayi bilengele. Amasheshi bayile nende mu chihanga, bamukabishi bende bamuseka. Kiko cha mukalenga owu. Yitwambili chalonge kuhala. Munemata, wiyi witukuloha? Yitwambili, witukukuloha? Mutu wakadi ni Yesu. Amamo, chini mumanyiki bwali. Bakadi nende akabu. Tudi bini mudimu bibu. Tala kaba gwite hasha bulaba. Udi biebu mwaku baba. Wakwe kiso bende mum. Mutu unu talwa wakadi weni cha bini bini ni Yezu. Bwali yi biendi yo amungalele. Ilukwa. Cheni muvu ne kakamkule binyi? Yezu futulukili watala Petelo. Petelo wavuluka mayi mamwambilobu kudi Mukalenga. Shitala kachakutenda kuyi mulandulu bikuku bisatu ne kwishi mumanyika. Mfumu wanyi, nakulolomba, long mudi mwakulong, ni bunemat, ni makanda mibu mos. Wu ufwidili batata bukisi hakadiebu bakuvundamina. Wu ubadi mwibafulwili munda, kuyi mwakwibabutula. Wu tengi bwa bwalu bwa lukatu lwibu bwa baba ni bwa kuhwana kwibu. Udi mwibakulo. Uba kututa inganyi? Fwika kanyi. Inganyi yakakututa? Imanayi. Nabalebu ne imanayi. Indayi nenda kudi bamazuji. Indayi. Chidi cha bamazuji chitwediele bwa kwihangujobu Yezu. Itwambile, iwu Masiya enyi? Ani inwambile, kanwakuyitaba bena. Ni mimi mwinihanguji, kanwakuyalabula bena. Kadi kutanga te hina Mwana Mutu yakashikata ku chiludi cha Maweji a makanda? Iwu Mwana Maweji enyi? Ying, imimi. Ni makanda kayi malelebe inami bitu no? Iwu wakuzuka. Tudi bumvu tutu bosi mayi mindi. Tuyayi nenda kwa Pilato. Cha bini bini indayi nenda. Indayi. Bayili nenda kuhala kwa Ponsi Pilato, mwini chikisi wa batu kubaka bukatanda ba mulomo, bakadi bahohele bitoto bia batu ha mitondo yichakanyi. Binu kakam ibinyina? Ni kwa cha mashika? Mutu wi mujulu malukutu mu batu bitutu. Imuletu futa kanyi mu chiki cha mu tempelo. Iwaku dinyokayi? Muzuhayi. Cheni mutala bwalu bwaku muzuwili bena. Bwala nembu. Yiyi mufunayi. Wambambili batu ne lekayi kufuta bitadi bia mfumu. Ni wilelebu ne yi Masiya, Mukalenga. Mukalenga? Udi Mukalenga a bini Yuda? Tenga mulebamu. Wakadi mutangili mu Galileya, lelo yo bafiki ni kunoko. Mu Galileya? Mutu iwa mu Galileya? Mudiebi nanka, te Herode akibumana, imwini uchidi te mu Isalele. Indayi nenda kwa Herode. Kadi wilelebu neyi udi nganyi? Biyiji bibu biabu nabu ibanganyi? Bavule bakulelebu neyi udi mwini bishima. Ulongeloku chakabum. Munema atu, yiyi mukosi chisi chosi chitutu mishika. Wilelebu neyi i Mukalenga. Mutu wa Mukalenga. Munema atu inuna. Mukushilayi. Muhingijayi kudi Pilate, tudi mu bula bwindi. Muto keni mulongo bwalu budi mwa kufwila. Nakaka namushatwishi, ni numuleka. Udi ni dibanza dia kwituhumwina lukana kabumwa ku Pasaka wosi. Itulekelele Barabas. Barabas. Ni umuzuhu muto. Itulekelele Barabas. Muhohela ngulusi. Mushatulayi. Udi mwinjili binganyi Pilate? Ujulayi. Kadi batungunukile baleba neyi ikala wakuzuha mutondo muchakanyi. Pilate witabile kulomba kwa babu, walekelele wakadi obakama, iyi Barabas, wakadi obakwata bwa kutuka ni kuzuhangana, wibakishi Yesu, wabalonga nende mwakadi obakata. Hanyima! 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 Banjai kwa! Alfwajo kunena abwi! Teng hanyima! Teng hanyima! Hanyima! Fwanjai kwa! Fwanji kwa! Iko! Ufwanji teng kwa! Nyekanwe! Yiman! Yiman! Wu jibu inganyi? Simon wa ku Sirene. Iyili kunoko. Kosoli mioja. Wu, yangata. Yindai kuwal. Hanyima. Anyim. Mulek. Hey, siya injil. Anyim! Iko kai! Iko kai! Ya tusok bwibu Mukaleng. Nwang bine. Nwang, nwang. Nwang Mukaleng. Bakaji ba ku Yerusalem, kanusokai bende bwam. Kadi sokai bwinun kayena ni bana binun. Ninwambambila, bikalo balo mutonu mubishi noko. Kadi muma bamulolong bichi. Maweji akukwashok. Tulolombu bwibu. Luang! Yakina, indai! Luang, luang! Luang, luang! Tuyai! Indai yak, tangila yak luang! Luang, luang! Indai yak! Tangilo! Inda kaba! Ilandok! Indai luang luang! Kulkulus! Ku! Fokus! Sululai mionji! Tatam, ibafulus. Kabin bamanyik chilolongop. Ukaji mukulu bakwabo, ikula kayende. Ni udi Masiya, idihandisha, witulu kungulusa. Ituleja chuma cha kubishimbibu. Ni bamuzuhili Yezu akachi a bivi babidi. Te ni mwanzanzili kwibilebo baprofete mivu bitoti ni bitoti yi kayi mwanji kwiyoka bena. Masheshe, talayi Bizambi biamwini bishima. Chechi, yichileka, kuyahulu bena. Kabyanyi imana, kuchiza bilaka. Nati tanu. Nati sa. Nati nayi. Nati bidi. Munati umu. Nati bidi. Nati sa. Nati nayi. Ubakwata, udi wamwata, uyakalonga na chibinyi. Hamutindi hakadi afundu neyi, wino wi mukalenga a bini Yuda. Yikulu kayeba ne ngudi mukalenga a bini Yuda. Kwin ben masiyen. Ikulak ni witukul biet. Win wuchin mawejen ya bamukabishi mwamumu. Ni wu kayi mulongo bubihe ne mbumu. Wavulukoka Yezu, hawina Mukalenga. Nakulalayi. Lelo wikakal mu paradis ni mime. Mwakadi mumunyinyi akachi cho. Ni bufuku bwili chibunji chose to ni hadiba 3. Ni chizangu cha mu ntempeli chumbu chayahuka hakachi. Tata, mubika mubibu. Himuna hingasha muchima mimi. Hakutala biakadi bilongeka, munene a mashesha a kulomu utumbishile Maweji neyi: Lutumbu kudi Maweji, ashi cha bini bini mutu wakadi muhwa. Josefa a ku Arimati mutamulowu, wumu wa ku ba mu chikongo wakadi kayi mwitaba, bamuhele chitalu cha Yezu kudi Pilata. Wakadi ukamu kujika mu ngandu kuhala kwa Sabata katangile hakutwela kwa diba. Itufulusa, bwalu twendeni tulonda chitalu cha Mukalenga. Itu awayi. Yakayi, Sabata kadi akutanga. Mu Dialumingu ni kuhacha mashika ni bwe, bayilu ku lukita, bangata masabi ma luvumbu makadi bihika. Batanyina dibu difulu ku lukita, kadi hi mutwele lobu, batanyina nyeti ya Mukalenga mutu. Bwa bini Nkaka Muntu ntalu ku bafu, kachi shina imusanguku. Vulukayi biakadi winwambila mu Ngalela. Bikamba twala Mwana Muntu mu biala bia batu babi, bamuhohela mutondo nchakani, ni asanguku difuku disatu. Kavwayi, dibu diaka difuloku, tubatwela. Ni kamuchaka chitu bwala ni nyeti. Kamuchi nyeti. Ni wina bwikala batu babidi babituhatukila. Banjelu bahenyi. Neng dibu, babitwambila ne: Bwa bini nukaka mutu mutalu ku bafu cha bini bini? Ii, bini bini. Itwitabayi. Yindayi kayenu katala. Mu lukita mutu, Mukalenga kinomu. Cha bini Petelo, itwitabayi. Yezu mwekedeli biji bindi bibidi, bahingo mu lwangu lwangu kwakadi bakwabu. Mukalenga hi musanguka, ubakumwenekela Simoni. Katwishi bamumanyikulula mu njila bwala. Tenga hakulombele idiambu tubamumanyika. Ku Emausi, ikuku jei muyeni. Talala ikali nenu. Nuzazakele binyi? Bwa binyi michima inu nidi ni milanda? Talayi biala ni makama mama. Cha bini bini, talayi mimi. Tenga nyayi bwa nwitaba. Muyi kayakaleli nyeti ni mikuhu na munadi nabio. I bitu inakadi ninwambila chisangi china chakadi nenu. Neyi biosi biakadi bianzanza kuleba bwa mu mikenji ya Moize, mu mifundu ya baprofeta ni misambu biyi kukumbana. Ichi chakadi chifundu. Masiya wakadi ni cha kukaba, kufu ni kusanguka difuku disatu. Ni mu dijina dindi, kufutulula bilongo ni kujimbaji kwabu biyi bikali biambila batu bosolola. Kutangila mu Yeruzalema. Numanyikili ni mianda eyi. Ni nayayi bwa kwinutumina chinulayila Tata ama. Shalayi tenga mu Yeruzalema, ni mwinukulukila bukashi bwa Tata. Maweji nutadiloko. Nabahiti bu ne matu bwa mwiwula ni bwa hashi ha diba. Indayi ha bulabu boso, ni balongi biyiji, ni biteli mu dijina dia Tata, dia Mwana, ni dia Ngoya Ngoyo. Ni balongweshi bwa kulonga ebu byoso binakadi mwinwambila. Ni nadi nenu kayanyi kanyi, mafuku moso, too ni hasulu bulabu. Amen. Mu majambu mubadi Yezu yayi mutu. Mafuku masatu ni ku muhoho bwa nkulusu, Yezu yawu basanguka. Udi ni moyi, witukachili, ni ukamu ne tumumanyika. Yezu ulelebu kayendi kende neyi: Nadi kusanguka ni moyi adikala. Uyitaitaba, ni yiyi mufu wikakaloka buyila. Mivu bitoto bibidi kachi Yezu wasanguka, ujoka. Kakwishi wakumuhitoka, echi ni bukashi nengu bwindi hashi ha diba lelo. Batu bavulu bakala balongele mianda itama bajimbene. Bamabala, bamanyika ya mwiwulu ni hashi, ya mu mikanda ni ya maweji. Ki Yezu yatemwikaloka, kayende kende kachi muhangile bulabu. Mulelu windi mushinda. Mukanda maweji ulelebu neyi, yi mulelu kudi mukaji, kayi mumanyika mulume, jindi Maliya. Udi kayende mu chikadilu. Chikala kachiyi ni bilelu bya hashi ha diba. Chikala chijilanga, kachiyi bubi. Yi mulonga mianda ivulu ye, yi kishi mutu nengu wakabu mwa kulonga. Ji jindi yi dya kabumu. Yezu ukachili, ubwikidili, ni ushikika talala boso bamukachili butanga chikulu. Wibatutumina bukashi ni kutakamina, ni ufutululu kushika tukwababu. Kakwishi ufwili nengu yiyi. Kukadi mivu bitoto bibidi, maweji watuma mwanindi ya kabumu, Yezu, bamubote ne Kilisti, bwa kwitufwila ni kwitukulo. Bwa kusanguka, usangukili te nkayende kende. Mafuku masatu kunyima kwa lufu, Yezu wabinga lufu, wiya kukubatala buyela. Kuledibu, kwikalanga noka, lufu, ni kusanguka kwa Yezu, i bileji ne cha bini bini, i chikulu batu mwana maweji. Yezu udyanga noka, yakama nudyanga nende bulungu. I nubwikidili bubi, ni nwikalanga noka ku milayi yindi. Kavwayi mulebeyi. Ishetelayi kunoku, nunu badi ni binemu ni ntutuloka. Nadi museyi, bini bini, ni moyi. Mutu bwa kuyeyi kudi Tata ami, tengu wahichili kunadi. Mukanda maweji ulebe neyi, bosi babi, i bimini bumi bwa Tata, ulebe chikwabu, bulangu bwa bubi, i lufu. Ki kwitwala kwa Tata, i moyi ya mwendelele mutanga. Ha kwinufwileyi, tanga i mwinufuchili dibazi dya bibi, ni mukoyeshi kuhwana ni Tata, udi habwihi bwa kushikata nenu. Mimi ya mwimani ku chinjilu, nakokola. Bi wumvu diyi wayinzulwila, natwetwela. Bwa kujadika lukata, bukishi ni kwikaloka buyila, tengu washikata nende mu kumwitaba, bwali joyi dya kudi Tata bwa bibihi bituta. Ha wakata, bikana tangu mu kusambila, kusambila i kwisamba ni Tata. Kavukete mwa kusambila. A Mukalenga Yezu, nakukakama, wafwaka ni kufu ha mutondu muchakanyi bwa kukuloho ku bubihi. Yo nakwinzulwila muchima ama, ni nakwitabu chikulu ni maweji ama. Yikala Mukalenga a kwikala kwama, longanyi mwoso mukachili ne nikala. Amen. Bikala disambila dialukila ku muchima ibuhu, sambilaka te nchaba chiwudi achi. Tuyaka, nalebu wambulula. A Mukalenga Yesu, nakukakama. Wafwaka ni kufu ha mutondu muchakanyi bwa kukuloho ku bubihi. Yo nakwinzulwila muchima ama, ni nakwitabu chikulu ni maweji ama. Yikala Mukalenga a kwikala kwama, longanyi mwoso mukachili ne nikala. Amen. Bitudibi, wumumani kubotu tanga, chikulu mwana a Maweji. Wahashikatu nebu buyila, yitabaka ne wukadi nebu, bwala kayendi kendi wulayila. Yitaba chikwabu bwa kukuhwila kwa bibihi, wukadi mwana a Maweji, wudi ni moyo a mwendelele. Binwikala nukama kwikala bilengele mulayi tanga, yisambayi nende difuku dioso mukumuhambidila. Manyikayi bilengele binulayileyi mukubala kwa mukanda a Maweji, ni kushikata ni bamukachila, ni bamufwata mu ndaka indi yimujilanga. Naka kanuvulamini bilengele bioso binulayileyi. Chakwinu shibende, chishi ninuleka, nadi nenu, buchachi bwilile, ni hasulu bulabu.